tué mon fils pour l'héritage. Elle a changé son testament la veille de sa mort. Je n'ai rien changé. C'est lui-même qui m'a tout donné, même sa vie. À Douala, c'est un jour d'enterrement. Au centre de la cour, un cercueil en acajou repose sous un grand parasol blanc, orné de motifs funéraires, croix, larmes, colombes sculptées dans le tissu. Des chaises pliantes forment un cercle imparfait autour. Des dizaines de personnes y sont assises, venues rendre un dernier hommage à Honoré Mvondo, 65 ans, homme d'affaires prospère, père de 3 enfants, mari et fils. Les femmes portent des boubous noirs, leurs visages voilés de chagrin ou de convenance. Les hommes, en costume sombre, murmurent entre eux, jetant des regards furtifs. Les enfants, intimidés par l'atmosphère, restent sages dans leurs habits de deuil, tenant la main de leur mère. Mais au premier rang, une vieille femme ne pleure pas droite comme un baobab, elle serre une canne en bois sculpté, ornée de motifs anciens. Ses mains tremblent légèrement, mais ses yeux, profonds comme des puits sans fond, scrutent la foule avec une intensité brûlante. Elle s'appelle Maman Kolo. C'est la mère du défunt. Maman Kolo n'a pas vu son fils depuis 10 ans. Une dispute les a séparés, une querelle amère née de désaccords profonds. Tout avait commencé avec l'argent, cet argent qu'Honoré amassait sans relâche, puis avec le mariage, ce second mariage qu'il avait contracté avec Célestine, une femme mystérieuse, alors qu'il était déjà père de 3 enfants nés de Marguerite, sa première épouse. Maman Kolo avait tenté d'avertir son fils, sa voix tremblante de crainte. Honoré, cette femme n'est pas normale. Ses yeux sont trop clairs, comme ceux d'un esprit. Elle ne rit jamais, ne pleure jamais, ne mange jamais devant les autres. Méfie-toi, mon fils. Elle porte l'ombre en elle. Mais Honoré avait ri, un rire léger, presque moqueur, balayant les craintes de sa mère d'un revers de main. Maman, tu es vieille. Tu crois encore aux esprits et aux contes de la forêt. Célestine est moderne. Elle est instruite. Elle me comprend. Il l'avait choisie, épousée, installée dans sa grande maison, et avait donné à Célestine tout ce qu'il possédait, son cœur, son argent, son pouvoir. Blessée, Maman Kolo était partie. Elle avait quitté Douala, ses rues bruyantes et ses marchés grouillants, pour retourner à Nkonsamba, son village natal, loin de la ville. Là, dans une modeste case entourée de poules, de chèvres et de champs de manioc, elle vivait avec ses souvenirs, son chagrin, et une photo jaunie d'Honoré enfant, qu'elle gardait précieusement. Quand la nouvelle de la mort d'Honoré lui était parvenue, une crise cardiaque, selon le médecin de la ville, Maman Kolo n'avait pas versé une larme. Elle avait fermé les yeux, posé une main sur sa poitrine, et senti. Une vérité froide, comme une lame, s'était enfoncée dans son cœur. Son fils n'était pas mort de maladie. Il avait été tué. Elle avait alors pris la route. À pied sur les sentiers poussiéreux, en moto sur les chemins chaotiques, en pirogue sur les rivières boueuses, elle avait rejoint Douala. Ses sandales usées laissaient des empreintes dans la terre rouge, son pagne décoloré flottait au vent, et la photo de son fils, serrée contre son cœur, semblait lui murmurer « Viens, maman. Trouve la vérité. » Maintenant, elle est là, dans la cour familiale, face au cercueil de son fils. Le prêtre, un homme âgé au visage ridé, achève son homélie, sa voix monocorde résonnant dans l'air lourd. Les chants funèbres, portés par les voix des femmes, s'éteignent doucement. Le moment est venu de fermer le cercueil. Un silence pesant s'installe, seulement troublé par le bruissement des feuilles agitées par le vent. Mais soudain, Maman Kolo se lève. Lentement, avec peine, sa canne tremblant sous son poids. Ses jambes flageolent, mais elle tient bon, soutenue par une force invisible. Elle balaie la foule du regard, les visages fermés, les yeux baissés, les larmes feintes de ceux qui pleurent plus par devoir que par amour. Puis elle la voit. La veuve. Célestine Mvondo, 42 ans, se tient assise près du cercueil, élégante dans un tailleur beige impeccable, ses lunettes noires masquant son visage, ses cheveux tressés en un chignon royal. Elle semble une reine veillant son roi mort, son port altier contrastant avec le chaos discret de la foule. Ses mains, posées sur ses genoux, ne tremblent pas. Son visage, impassible, ne trahit aucune émotion. Maman Kolo pointe sa canne vers elle. Sa voix, rauque et puissante,
déchire le silence comme un éclair fendant le ciel. Cette femme a tué mon fils pour l'héritage. Elle a changé son testament la veille de sa mort. Un silence de mort s'abat sur la cour. Les regards se figent, les souffles se suspendent. Puis, le chaos éclate. Personne n'ose bouger. Les enfants s'agrippent aux jupes de leur mère, leurs yeux écarquillés de peur. Les hommes se raidissent sur leurs chaises, échangeant des regards incertains. Les femmes murmurent, leurs éventails figés dans l'air lourd, leurs chuchotements formant un bourdonnement confus. Maman Kolo, toujours debout, tremble de rage, sa canne pointée vers Célestine comme une arme ancienne, forgée dans la colère et la vérité. « Vous l'avez tous vue » crie-t-elle, sa voix résonnant comme un tambour de guerre. Et elle ne pleure pas. Elle ne prie pas. Elle regarde le cercueil comme s'il était vide. Parce qu'il est vide. Mon fils est mort depuis longtemps, bien avant que son cœur ne s'arrête. Célestine reste immobile, statue de pierre au milieu de la tempête. Lentement, elle ôte ses lunettes noires, révélant des yeux clairs, presque dorés, qui brillent comme ceux d'un serpent tapi dans l'ombre d'une forêt profonde. Elle fixe Maman Kolo, un instant, puis balaie la foule du regard, et enfin pose les yeux sur le cercueil. D'une voix calme, sèche comme une branche cassée sous un pied, elle déclare. « Je n'ai rien changé. C'est lui-même qui m'a tout donné, même sa vie. » Ces mots, froids et tranchants, s'enfoncent dans l'assemblée comme des aiguilles. Un murmure horrifié parcourt la cour. Aïda, une cousine d'Honoré, bondit de sa chaise, les poings serrés, ses tresses dansant dans son élan. « Menteuse » hurle-t-elle, sa voix tremblante de colère. « Tu as empoisonné mon oncle. Tu as volé son testament. Tu as fait disparaître ses papiers. Tu crois qu'on ne voit pas ton jeu ?» Tonton Simon, un oncle d'Honoré, blêmit soudain. Il porte une main à sa poitrine, ses yeux s'écarquillent, et il s'effondre doucement sur sa chaise, inconscient. La foule s'agite. « De l'eau » crie une femme. « Appelez un médecin » lance un homme, se précipitant vers lui. Des enfants pleurent, des chaises grincent, et le chaos s'amplifie. Mais Maman Kolo n'a Dieu que pour Célestine. Elle fixe la veuve, son regard perçant comme une lame. Elle sait. Cette femme n'est pas seulement une veuve éplorée, jouant son rôle pour la foule. C'est une prédatrice. Une chasseuse qui a tué pour s'emparer du trône, de l'argent, de l'héritage des Mvondo. Et Maman Kolo, malgré son âge, malgré ses jambes faibles, sent une force ancienne monter en elle, une force née de l'amour d'une mère et de la colère des ancêtres. Célestine n'est pas née à Douala. Personne ne sait d'où elle vient, comme si elle avait émergé un jour des eaux troubles du Wouri, une créature née de la brume et des ombres. Elle était apparue dans la ville 5 ans plus tôt, vêtue d'une robe bleue qui semblait scintiller sous le soleil, les cheveux mouillés collés à ses épaules, les pieds nus laissant des empreintes humides sur le sol poussiéreux. Elle cherchait du travail, disait-elle, mais elle parlait peu, ses mots rares et mesurés. Elle ne souriait jamais, et pourtant, sa beauté captivait. Sa peau lisse, d'un ébène profond, semblait luire doucement. Ses yeux clairs, presque dorés, attiraient les regards comme des flammes dans la nuit. Sa voix, douce comme du miel, envoûtait ceux qui l'entendaient. Honoré l'avait rencontrée dans son entreprise, une fabrique de textiles qui employait des centaines d'ouvriers. Célestine s'était présentée comme comptable, ses références impeccables, son CV irréprochable. Mais c'était son regard qui l'avait ensorcelée. Fasciné, Honoré était tombé sous son charme, comme un homme tombant dans un rêve dont il ne veut pas se réveiller. En quelques mois, il l'avait épousée, répudiant Marguerite, sa première femme, la mère de ses 3 enfants, Jean-Pierre, Aïda, et la petite Élise. La famille s'était insurgée, criant à la trahison, à la folie. Les frères d'Honoré avaient menacé de couper les ponts. Ses sœurs avaient pleuré, supplié. Mais Honoré, aveuglé, refusait d'écouter. Elle est différente, répétait-il, un sourire béat sur les lèvres. Elle me comprend. Elle sait ce que je veux. Elle est mon avenir. Il lui avait tout offert, une grande maison à Bonaberry, des comptes en banque bien garnis, des parts dans son entreprise, et même un pouvoir qu'aucune autre femme n'avait jamais eu dans la famille Mvondo. Il la consultait pour chaque décision, chaque projet, comme si elle était son oracle. Mais Maman Kolo, dès leur première rencontre,
avait senti une ombre planer sur Célestine. Cette femme n'était pas normale. Elle ne mangeait jamais en public. Au repas de famille, elle repoussait poliment les plats, prétextant un régime ou une indisposition. Elle ne buvait que de l'eau, toujours servie dans un verre qu'elle apportait elle-même. Elle ne sortait qu'à la nuit tombée, sous la lumière pâle de la lune, et revenait parfois à l'aube, ses vêtements légèrement humides, son regard lointain. Et quand la pluie tombait, elle souriait, un sourire étrange, presque inhumain, comme si l'eau lui parlait. Un jour, Maman Kolo l'avait vue marcher pieds nus dans une flaque d'eau, près du marché de Bonapriso. L'eau ne la mouillait pas. Elle glissait dessus, comme sur une surface de verre, ses pas légers, presque irréels. Alors, Maman Kolo avait murmuré, le cœur serré, elle appartient à l'eau. Elle avait tenté d'avertir Honoré, encore et encore, mais il riait, la traitait de superstitieuse, de vieille femme perdue dans les contes d'autrefois. Maman, nous sommes en 2025. Le monde a changé. Les esprits n'existent pas. Dépitée, Maman Kolo s'était retirée à Nkonsamba, laissant son fils à son destin. Mais elle n'avait jamais oublié Célestine. Et maintenant, face au cercueil de son fils, elle comprenait. Cette femme n'était pas seulement une opportuniste. Elle était autre chose. Quelque chose de plus ancien, de plus sombre. Le lendemain de l'enterrement, la famille se réunit chez le notaire, Maître Essomba, un homme mince aux lunettes fines et à la voix posée, connu pour son impartialité. La salle est bondée, l'air étouffant malgré les ventilateurs qui tournent paresseusement au plafond. Les héritiers d'Honoré, ses frères, ses sœurs, ses 3 enfants, ses cousins, ses neveux sont tous présents, les visages tendus, les regards chargés d'attente ou de méfiance. Maman Kolo, assise au fond, serre sa canne, son pagne noué étroitement autour de sa taille, comme pour contenir sa colère. Maître Essomba ouvre une enveloppe scellée d'un geste solennel, ses doigts fins manipulant le papier avec soin. Conformément aux dernières volontés de Monsieur Honoré Mvondo, décédé le 14 juin 2025, je procède à la lecture de son testament. Il ajuste ses lunettes et lit. Ces mots tombent comme des pierres dans un étang, provoquant des vagues de stupeur. Je lègue l'intégralité de mes biens comptes bancaires, maisons, terrains, entreprises, y compris la fabrique Mvondo Textile à mon épouse légitime, Madame Célestine Mvondo. Un silence oppressant s'installe. Les regards se croisent, incrédules. Puis, la salle explose. C'est impossible, hurle Aïda, se levant d'un bond, ses tresses dansant dans son élan. Mon père avait promis à Maman Kolo la maison de Bonaberry. Il me l'a dit lui-même, il y a 2 ans. Jean-Pierre, le fils aîné, un homme robuste en costume gris, frappe du poing sur la table. Moi, son fils, je devais hériter de l'usine. Il m'a formé pour la diriger. C'est ma vie, mon avenir. Une sœur d'Honoré, tante Marthe, éclate en sanglots, son mouchoir pressé contre son visage. Il n'a jamais aimé cette femme. Il me l'a confiée, un soir, après un dîner. Il disait qu'elle était froide comme la mort, qu'il regrettait. Le notaire lève une main pour apaiser la foule, son visage impassible. Le testament a été signé la veille du décès, le 13 juin 2025, en présence de 2 témoins, le docteur Ngando, médecin traitant de Monsieur Mvondo, et Mademoiselle Adèle, sa secrétaire personnelle. Maman Kolo serre les dents, ses doigts crispés sur sa canne. La veille du décès. Elle se souvient de ce que Jean-Pierre lui avait raconté, la voix tremblante, la veille de l'enterrement. Ce jour-là, Honoré avait perdu la voix. Il ne parlait plus, ne mangeait plus, restait alité, les yeux fixes, comme absent. Les domestiques avaient cru à une fatigue passagère. Le docteur Ngando avait parlé d'un « épisode de faiblesse ». Mais Maman Kolo savait. Ce n'était pas une faiblesse. C'était une emprise. Elle se lève, ignorant les regards surpris, et pointe sa canne vers le notaire. « Maître, qui a apporté ce testament à votre étude ?» Maître Essomba hésite, puis répond, « C'est Madame Célestine Mvondo elle-même, le matin du 14 juin, quelques heures avant le décès de son époux. » Un murmure parcourt la salle. Aïda se tourne vers Maman Kolo, les yeux brillants de colère. « Vous voyez ? Elle l'a forcé. Elle l'a manipulé. » Jean-Pierre ajoute, la voix rauque, « Mon père n'aurait jamais signé ça de son plein gré.
Pas la veille de sa mort. Pas sans nous consulter. Maman Kolo ne dit rien. Elle fixe le vide, son esprit rejoint les paroles de son fils, disant plutôt, « Maman, tu crois encore aux esprits. » Elle murmure, si bas que personne ne l'entend, « Honoré, tu avais tort. Les esprits sont là. Et ils ont pris ton âme. » Cette nuit-là, Maman Kolo ne dort pas assise sur une chaise en bois dans une chambre prêtée par une nièce, elle fixe une bougie dont la flamme vacille, projetant des ombres dansantes sur les murs de terre. Dehors, la pluie martèle le toit, et le tonnerre gronde comme un avertissement des ancêtres. L'air est lourd, chargé d'une énergie étrange, comme si le monde des vivants et celui des morts se frôlaient. Soudain, elle sent un frisson. La flamme de la bougie tremble, puis s'incline, comme attirée par un souffle invisible. Maman Kolo ferme les yeux, et elle voit. Son fils, Honoré, se tient devant elle. Il est vêtu de blanc, comme les esprits dans les contes anciens. Son visage est pâle, ses yeux pleins de larmes qui ne coulent pas. Il semble flotter, à peine ancré dans le monde. Maman, elle m'a volé mon souffle. Maman Kolo sursaute, son cœur battant à tout rompre. Qui, mon fils? Parle. Célestine, elle a mis du poison dans mon thé. Pas pour me tuer tout de suite. Pour me vider. Pour me rendre faible. Pour que je signe. Le testament? Honoré hoche la tête, son visage tordu par la douleur. Je ne l'ai pas lu. Je ne pouvais plus parler. Mes mains ne m'obéissaient plus. Elle a pris ma main, et guidé mes doigts sur le papier. Maman Kolo sent une colère brûlante monter en elle. Pourquoi, Honoré? Pourquoi elle? Il baisse les yeux, comme honteux. Parce qu'elle n'est pas seulement ma femme, elle est une sorcière. Elle a fait un pacte avec les esprits des eaux. Elle a donné son premier-né, pour avoir le pouvoir. Maman Kolo pousse un cri qui déchire le silence de la nuit. La bougie s'éteint d'un coup, plongeant la pièce dans l'obscurité. Tremblante, elle rallume la lumière, son souffle court. Honoré a disparu. Mais sur le sol, à l'endroit où il se tenait, une empreinte de main d'enfant, humide, scintille à la lueur de la flamme. Elle sent l'eau, une odeur saline, presque vivante. Maman Kolo tombe à genoux, les larmes coulant enfin sur ses joues ridées. Mon fils, je te vengerai. Au matin, Maman Kolo quitte Douala pour Bonapriso, un quartier où les traditions anciennes résistent encore à l'avancée des immeubles modernes. Elle se rend chez Mama Kala, une guérisseuse respectée, crainte et vénérée. Aveugle depuis 40 ans, Mama Kala voit au-delà du monde des vivants, ses yeux blancs semblent percer les voiles du temps et de l'espace. Sa case, nichée au bout d'une ruelle étroite, est entourée de statues en bois sculptées de figures ancestrales, de crânes d'animaux blanchis par le soleil, et de bocaux remplis de plantes mystérieuses, dont l'odeur âcre flotte dans l'air. Maman Kolo s'assoit sur un tapis de natte, face à la guérisseuse. Elle raconte tout, l'enterrement, l'accusation, le testament, le rêve, l'empreinte humide. Mama Kala écoute, immobile, ses mains noueuses posées sur ses genoux. Quand Maman Kolo se tait, la vieille femme parle, sa voix grave résonnant comme un écho venu des profondeurs. Et Célestine n'est pas d'ici. Elle vient du fleuve, de l'eau noire. On dit qu'elle est fille du Mamiwata, l'esprit des eaux. Mais pas une fille aimée. Une fille sacrifiée. Maman Kolo fronce les sourcils. Sacrifiée? Mama Kala hoche la tête. Quand elle était enfant, sa mère, une femme désespérée, l'a emmenée au bord du Wouri, là où les eaux sont profondes et silencieuses. Elle a fait une offrande. Elle a dit, « Je te donne ma fille à l'eau, pour qu'elle soit puissante, pour qu'elle me sauve de la misère. » L'eau a pris Célestine. Une nuit entière, elle a disparu sous la surface. Elle est revenue le lendemain, les yeux brillants comme des étoiles, les cheveux mouillés, et sans souvenir de son premier enfant. Maman Kolo sent un frisson glacé parcourir son dos. Son enfant? Oui. Elle l'avait noyé. Dans le fleuve. Comme offrande pour sceller son pacte avec le Mamiwata. En échange, l'eau lui a donné du pouvoir, la beauté, la ruse, la capacité d'envoûter les hommes, de plier leur volonté. Mais ce pouvoir a un prix. L'eau réclame toujours plus.
Maman Kolo serre sa canne, ses articulations blanchissant sous l'effort. Et maintenant? Que veut-elle? Mama Kala se penche légèrement, sa voix baissant comme si elle craignait d'être entendue. Elle veut tout, l'argent, le pouvoir, l'héritage des Mvondo. Mais surtout, elle veut un nouveau fils. Un fils de sang royal, un fils né d'une lignée riche et puissante, pour remplacer celui qu'elle a perdu. Elle veut l'offrir à l'eau, pour devenir immortelle. Maman Kolo écarquille les yeux. Jean-Pierre? Non. Elle veut le bébé de Jean-Pierre. Son fils nouveau-né, à peine âgé de 3 mois. Un sang pur, un sang d'héritier. C'est lui qu'elle offrira au fleuve. Maman Kolo sent son cœur se serrer. Elle pense au petit Éric, le fils de Jean-Pierre, un bébé aux joues rondes, aux yeux curieux, qu'elle a tenu dans ses bras lors de son baptême. Elle murmure, je ne la laisserai pas faire. Mama Kala pose une main sur son bras, sa peau chaude et sèche. Alors, sois prudente, Nkolo. Célestine est puissante. Elle voit tout. Elle sent tout. Et l'eau la protège. Maman Kolo revient à Douala, animée d'une colère de lionne. Elle convoque ceux qui la croient encore, ceux qui n'ont pas succombé à la peur ou à la résignation. Dans une petite maison à l'écart, loin des oreilles indiscrètes, elle réunit Jean-Pierre, Aïda, et David, un cousin d'Honoré, ancien militaire au visage marqué par des cicatrices et au regard dur mais loyal. Elle leur raconte tout, le rêve, l'empreinte, les paroles de Mama Kala. Elle leur parle du Mamiwata, du pacte, du danger qui pèse sur le bébé Éric. Jean-Pierre, les poings serrés, frappe la table. Cette femme a tué mon père. Et maintenant, elle veut mon fils? Je vais la tuer moi-même. Maman Kolo pose une main apaisante sur son épaule. Non, Jean-Pierre. La violence ne suffira pas. Elle n'est pas humaine, pas entièrement. Nous devons être plus malins qu'elle. Aïda, les yeux brillants de détermination, ajoute, je vais m'infiltrer chez elle. Je me ferai embaucher comme domestique. Je surveillerai ses faits et gestes. David, silencieux jusqu'alors, parle d'une voix grave, je vais installer des caméras autour de sa maison. Des petites, discrètes. On verra où elle va, ce qu'elle fait. Jean-Pierre hoche la tête. Et moi, je ne quitterai pas Éric d'une semelle. Jour et nuit, il sera avec moi. J'ai un couteau. Et je sais m'en servir. Maman Kolo approuve, mais son regard reste grave. Moi, je vais prier. Je vais appeler les ancêtres. Je vais brûler des herbes sacrées, tracer des signes protecteurs. Mais soyez prudents. Célestine n'est pas stupide. Elle sentira qu'on la surveille. Ils se séparent, chacun animé d'une mission, d'une promesse silencieuse, protéger la famille, venger Honoré, sauver Éric. Mais Célestine, dans sa grande maison de Bonaberry, n'est pas naïve. Assise dans un fauteuil en cuir, un verre d'eau à la main, elle fixe le jardin à travers la fenêtre. Un sourire imperceptible flotte sur ses lèvres. Elle sait. Elle sent les regards posés sur elle, les murmures dans l'ombre. Et elle agit. 3 jours plus tard, un cri déchire la nuit. La maison de Jean-Pierre, un modeste pavillon à la périphérie de Douala, a été cambriolée. Pas de porte forcée, pas de fenêtre brisée, pas d'objet volé. Juste un berceau vide. Éric, le bébé de 3 mois, a disparu. Jean-Pierre hurle, un cri de désespoir qui fait trembler les murs. Il court dans la maison, renversant des chaises, ouvrant des placards, comme si son fils pouvait être caché quelque part. Sa femme, Nadine, s'effondre en larmes, son corps secoué de sanglots. Aïda, alertée par un appel frénétique, arrive en courant, le visage décomposé. David, armé d'un vieux fusil de chasse, fouille le jardin, cherchant des traces, des indices. Maman Kolo, prévenue au milieu de la nuit, arrive en taxi, sa canne claquant sur le sol. Elle regarde le berceau vide, les rideaux agités par le vent, et murmure, c'est elle. Jean-Pierre se tourne vers elle, les yeux injectés de sang. Où est mon fils, Mama? Où? Elle pose une main sur son bras, sa voix étrangement calme. Elle l'a emmené au fleuve. Ce soir. À minuit.
c'est là qu'elle fait ses offrandes. L'eau l'appelle. Aïda, essuyant ses larmes, demande « Comment le sais-tu » Maman Kolo ferme les yeux. Les ancêtres me l'ont montré. Dans un rêve, cette nuit. J'ai vu le Wuri, noir comme l'encre, et une femme en robe bleue tenant un enfant au-dessus de l'eau. Nous devons y aller. Maintenant. Ils partent, entassés dans la vieille Peugeot de David. La route est sombre, glissante sous la pluie battante. Le vent hurle, secouant les arbres comme des esprits en colère. Ils atteignent les rives du Wuri, là où les eaux sont profondes, où les pirogues amarrées flottent comme des cercueils sur l'onde noire. David coupe le moteur, et ils descendent, trempés, le cœur battant. Et là, il la voit. Célestine, vêtue d'une robe bleue qui scintille sous la lumière de la lune, tient Eric dans ses bras. Le bébé, enveloppé dans une couverture blanche, ne pleure pas, comme ensorcelé. Autour de Célestine, un cercle de femmes en robe blanche, silencieuses, aux yeux vides, se tient immobile. Leurs pieds ne touchent pas le sol, flottant légèrement au-dessus de l'eau. Ce sont des servantes du Mamiwata, des âmes liées à l'esprit des eaux. Célestine s'avance vers le fleuve, sa voix montant dans une incantation étrange, une langue ancienne, gutturale, qui semble vibrer dans l'air. Ô mère des eaux, je t'offre ce sang pur, ce fils d'héritier, pour que tu me donnes la vie éternelle. Elle lève Eric au-dessus de l'eau, ses bras tendus vers le ciel. Maman Kolo surgit de l'ombre, sa canne frappant le sol comme un tambour. Non. Célestine se retourne, ses yeux flamboyants comme des braises dans la nuit. Toi, vieille sorcière, tu n'as rien à faire ici. Maman Kolo s'avance, ignorant la pluie qui ruisselle sur son visage. C'est mon sang que tu veux voler. Mon arrière-petit-fils. Tu as tué mon fils, mais tu ne toucheras pas cet enfant. Célestine éclate d'un rire glacial, un son qui fait frissonner même les arbres. Tu crois pouvoir m'arrêter? Je suis fille de l'eau. Reine des profondeurs. L'eau m'a choisi, m'a façonné. Toi, tu n'es qu'une vieille femme, faible, oubliée. D'un geste de la main, elle ordonne aux femmes en blanc d'avancer. Elles glissent vers le groupe, leurs silhouettes vacillantes comme des fantômes. David lève son fusil et tire, une fois, 2 fois, 3 fois. Les balles sifflent, mais elles traversent les corps des servantes sans les arrêter. Elles marchent sur l'eau, leurs pieds effleurant la surface, leurs yeux vides fixés sur leur proie. Aïda, tremblante mais déterminée, sort un sachet de poudre blanche de sa poche, un charme préparé par Mamakala. Elle le jette en l'air, psalmodiant une prière apprise à la hâte. La poudre scintille, formant un nuage lumineux. Les servantes hurlent, un cri inhumain qui déchire la nuit. Elles reculent, leurs silhouettes vacillant, comme brûlées par la lumière. Jean-Pierre profite de la distraction pour se ruer vers Célestine, un couteau à la main. « Rends-moi mon fils. » Mais Célestine tourne la tête, et son regard le fige. Ses yeux dorés brillent d'une lueur hypnotique, et Jean-Pierre s'effondre, ses jambes cédant sous lui, comme une feuille morte emportée par le vent. Maman Kolo s'avance, seule face à Célestine. Elle tient une petite fiole dans sa main, un liquide rouge scintillant à l'intérieur. C'est le sang de mon fils, Célestine. Celui que tu as volé. Je l'ai pris dans son cercueil, goutte par goutte, avec l'aide des ancêtres. Avec ce sang, je brise ton pacte. Célestine écarquille les yeux, un éclat de peur traversant son visage pour la première fois. Non, tu ne peux pas. Maman Kolo ouvre la fiole et verse le sang dans le fleuve. L'eau s'agite immédiatement, un grondement surmontant des profondeurs. Des bulles noires éclatent à la surface, libérant une odeur fétide. Un cri inhumain, comme celui d'un millier de voix, retentit, faisant trembler la terre. Célestine hurle, lâchant Eric, qui tombe dans les bras de Jean-Pierre, revenu à lui. Elle tombe à genoux, ses yeux se révulsent, sa peau devient grise, comme si la vie la quittait. Ses mains se transforment, prenant l'apparence de nageoires écailleuses. Elle lève les yeux vers Maman Kolo, la voix brisée, l'eau, elle me reprend. Soudain, des mains invisibles surgissent du fleuve, des doigts d'écume et d'ombre qui s'enroulent autour de ses chevilles. Célestine hurle, se débattant, mais les mains l'entraînent inexorablement vers le fond. Elle disparaît dans les profondeurs, engloutie sans un son,
l'eau se refermant sur elle comme une tombe. Le bébé Eric se met à pleurer, brisant le silence. L'eau se calme, redevenant lisse comme un miroir. Les servantes en blanc s'évanouissent, leurs silhouettes se dissolvant dans la brume. La pluie s'arrête. La nuit retrouve son calme. Au matin, le soleil se lève sur Douala, baignant la cour familiale d'une lumière douce, presque irréelle après la violence de la nuit. Maman Kolo, assise sous un manguier, un pagne coloré autour des épaules, regarde le ciel. Elle sourit, un sourire paisible, presque enfantin. Cette nuit, après le combat au fleuve, elle a vu Honoré une dernière fois. Il se tenait sur la rive, vêtu de blanc, son visage apaisé, libéré de la douleur. Il a levé la main, un geste d'adieu, et murmuré « Merci, maman. Je suis libre. » Puis il a disparu dans un éclat de lumière, comme une étoile s'éteignant doucement. Jean-Pierre, tenant Eric dans ses bras, s'approche d'elle. « Maman, comment vous remercier ? Vous avez sauvé mon fils. » Elle caresse la joue du bébé, ses doigts ridés effleurant sa peau douce. « Ce n'est pas moi, Jean-Pierre. Ce sont les ancêtres. Et l'amour. L'amour d'une mère, d'une grand-mère, d'une famille. C'est plus fort que n'importe quelle magie. » Les mois passent, et la famille Mvondo se reconstruit, pansant ses blessures. Jean-Pierre, dégoûté par l'argent et les intrigues, vend l'usine Mvondo Textile à un consortium local. Avec l'argent, il achète un terrain dans un village du centre, loin de Douala, loin des tentations, loin des esprits de l'eau. Il y construit une maison simple, entourée de champs de manioc et de bananiers. Il élève Eric dans la forêt, lui apprenant à grimper aux arbres, à écouter le chant des oiseaux, à respecter la terre. Chaque soir, il lui raconte des contes, ceux que Maman Kolo lui racontait enfant, des histoires d'ancêtres, de courage, d'amour. Aïda, marquée par les événements, décide de donner un sens à sa vie. Elle s'inscrit à une école d'infirmière et obtient son diplôme avec mention. Elle travaille dans un dispensaire de quartier, soignant les pauvres, les oubliés, ceux que la société ignore. Chaque patient qu'elle aide lui rappelle pourquoi elle a choisi ce chemin, pour réparer, pour guérir, pour honorer la mémoire de son père. David, l'ancien militaire, trouve lui aussi une nouvelle voie. Il ouvre une école de self-défense pour les jeunes de Douala, leur enseignant non seulement à se battre, mais à protéger. Le vrai courage, répète-t-il à ses élèves, ce n'est pas de tuer. C'est de défendre ceux qu'on aime, même au péril de sa vie. Maman Kolo retourne à Nkonsamba, dans sa case entourée de poules et de chèvres. Elle reprend sa vie simple, cultivant son champ, racontant des histoires aux enfants du village, priant sous le grand baobab au centre de la place. Mais chaque année, à la date de l'enterrement d'Honoré, la famille se réunit dans la cour de Douala. Ils allument une bougie, chantent une chanson ancienne, une mélodie que les Mvondo chantent depuis des générations. Ils racontent l'histoire de Célestine, de Maman Kolo, du combat au fleuve. Pas pour effrayer, mais pour se souvenir. L'héritage, comprennent-ils, ce n'est pas l'argent, ni les maisons, ni les usines. L'héritage, c'est l'amour qui unit une famille. C'est la vérité, parfois douloureuse, qui libère. C'est le courage de se battre contre les ombres, qu'elles soient humaines ou surnaturelles. Des années plus tard, Eric, le fils de Jean-Pierre, a 10 ans. C'est un garçon curieux, vif, avec les mêmes yeux pétillants que son grand-père Honoré. Un jour, en aidant à nettoyer la case de Maman Kolo, il découvre un vieux coffre en bois, fermé par une serrure rouillée. Intrigué, il force la serrure avec un tournevis, sous le regard amusé de sa grand-mère. À l'intérieur, il trouve des lettres jaunies, attachées par un ruban rouge, une photo d'Honoré jeune, souriant devant un manguier, et un journal intime, relié en cuir usé. Eric, fasciné, s'assoit par terre et commence à lire. Les pages, écrites de la main d'Honoré, révèlent une vérité qu'il n'avait jamais soupçonnée. Honoré savait. Il savait que Célestine n'était pas normale. Dans son journal, il écrivait, d'une plume tremblante. « Je l'aime, mais j'ai peur. Quand elle dort, elle parle dans une langue que je ne connais pas, une langue qui donne la chair de poule. Ses yeux s'ouvrent parfois, au milieu de la nuit, mais elle ne me voit pas. Elle fixe le vide, comme si elle parlait à quelqu'un d'autre. Chaque nuit de pleine lune, elle va au fleuve.
Je l'ai suivie, une fois, cachée dans les roseaux. Elle parlait à l'eau. Elle dansait nue, ses bras levés vers la lune. Elle riait, et l'eau riait avec elle, un son qui m'a glacé le sang. J'ai voulu divorcer. Je l'ai dit, un soir, après un dîner. Elle m'a regardé, et ses yeux, ils brillaient comme du feu. Elle a murmuré, « Si tu me quittes, tu mourras. » Le lendemain, j'ai trouvé une poudre étrange dans mon thé. J'ai arrêté de boire, de manger ce qu'elle préparait. Mais je suis faible, maintenant. Mes mains tremblent. Mes jambes ne me portent plus. Je ne peux pas fuir. Elle me tient. Par la peur. Par la magie. Par l'amour que j'ai encore pour elle, malgré tout. Je prie pour que quelqu'un, un jour, découvre la vérité. Eric referme le journal, les larmes coulant sur ses joues. Il court vers Maman Kolo, qui épluche des ignames sous un arbre. Mémé, pourquoi tu ne m'as jamais dit que grand-père savait? Maman Kolo pose son couteau, son regard doux mais triste. Parce que la vérité est lourde, mon petit. Ton grand-père était prisonnier, pas seulement de Célestine, mais de lui-même. Il aimait une femme qui n'était pas humaine. Et toi, tu es encore jeune. Je voulais te protéger. Eric serre le journal contre lui. Tu as sauvé notre famille, Mémé. Tu es une héroïne. Maman Kolo sourit, caressant ses cheveux. Non, Eric. Les héros, ce sont ceux qui aiment, même quand tout semble perdu. Maman Kolo vit jusqu'à 92 ans, entourée de l'amour de sa famille et du respect de son village. Quand elle s'éteint, paisiblement, sous le baobab de Nkonsamba, toute la région se rassemble pour ses funérailles. On chante des hymnes chrétiens, mais aussi des chants anciens, ceux que les ancêtres murmuraient sous les étoiles. On danse, les pieds frappant la terre rouge, les bras levés vers le ciel. On brûle de l'encens, son parfum se mêlant à l'odeur des fleurs déposées autour de sa dépouille. On raconte son histoire, encore et encore. Les enfants l'appellent Maman Kolo, la femme qui a vaincu l'eau. Les anciens hochent la tête, murmurant, elle était plus forte que les esprits, parce qu'elle avait l'amour. Chaque année, au bord du Wouri, une fleur blanche est déposée là où Célestine a disparu. Personne n'y nage plus, par peur ou par respect. On dit qu'à la nuit tombée, une femme en robe bleue marche sur l'eau, ses cheveux flottant comme des algues. Elle crie, « Rendez-moi mon fils !» Mais le fleuve reste silencieux, gardant ses morts et ses secrets dans ses profondeurs insondables. Un jour, des années après la mort de Maman Kolo, un jeune homme nommé Paul, un lointain cousin des Mvondo, se rend à Bonapriso pour consulter Mama Kala, désormais très âgé mais toujours consulté pour sa sagesse. Paul est ambitieux, ses yeux brillants d'une soif de pouvoir. Il s'assoit face à la guérisseuse et déclare, « Je veux être riche. Je veux du pouvoir. Je veux tout. » Mama Kala le fixe de ses yeux blancs, comme si elle voyait son âme. « Tu veux ce que voulait Célestine ?» Paul hoche la tête, un sourire confiant aux lèvres. « Oui. Je suis prêt à tout. » Mama Kala soupire, sa voix tremblante mais ferme. « Le pouvoir ne vient pas de l'argent, Paul. Il vient du cœur. Si tu vends ton âme, tu perdras ton humanité. Et un jour, l'eau viendra te chercher, comme elle a pris Célestine. » Paul fronce les sourcils. « Et si je suis prêt à payer le prix ?» Elle sourit tristement, ses mains serrant un chapelet de perles. « Le prix, c'est toujours un enfant, un amour, un souvenir. Et quand tu l'auras perdu, tu regretteras. » Paul hausse les épaules, moqueur, et s'en va, convaincu que la vieille femme divague. Mais des mois plus tard, on trouve ses chaussures au bord du Wouri, près d'une pirogue abandonnée. Elles sont vides, mouillées, comme si l'eau les avait recrachées. Paul, lui, a disparu, et personne ne sait où il est allé. Eric grandit, devenant un jeune homme fort, respectueux, avec le même sourire qu'Honoré. Il étudie l'histoire à l'université de Douala, fasciné par les traditions de son peuple, par les contes que Maman Kolo lui racontait. Un jour, pour un projet de recherche, il retourne au bord du Wouri, là où tout s'est joué des années plus tôt. Il s'assoit sur la rive, un carnet à la main, et écoute le clapotis de l'eau. Un vieux pêcheur, assis dans sa pirogue, le regarde. « Tu es un Mvondo, n'est-ce pas ?» Eric hoche la tête, surpris.
Comment le savez-vous? Le vieil homme sourit, montrant des dents jaunies. Tes yeux. Ils ont la même lumière que ceux de Maman Kolo. Et puis, tout le monde connaît l'histoire. La femme qui a vaincu l'eau. Eric baisse les yeux, ému. C'est vrai, tout ça? Le Mamiwata, le pacte, Célestine. Le pêcheur hausse les épaules. Vrai ou pas, qu'est-ce que ça change? Les histoires ne sont pas là pour être prouvées. Elles sont là pour nous apprendre. Pour nous rappeler que l'amour est plus fort que la peur, que la famille est plus forte que l'argent. Eric note ces paroles, le cœur léger. Il dépose une fleur blanche sur la rive, comme le veut la tradition, et murmure « Merci, mémé ». Un soir, dans le village de Jean-Pierre, Eric, désormais adolescent, s'assoit près de son père autour d'un feu de camp. Les étoiles brillent au-dessus d'eux, et le chant des grillons remplit l'air. Eric, tenant le journal d'Honoré, demande « Papa, c'est vrai que la veuve était une sorcière ?» Jean-Pierre sourit, son regard perdu dans les flammes. « Oui, mon fils. Mais tu sais ce que mémé m'a appris? » « Quoi? » « Ce qui est pire qu'une sorcière, c'est un cœur vide. Une âme sans amour. Parce que l'amour, c'est la seule magie qui peut vaincre les ténèbres. » Eric réfléchit, puis déclare « Alors, je veux hériter de cet amour. » Jean-Pierre le serre contre lui, ému. Dans le ciel, un oiseau chante, un chant clair et doux. Peut-être est-ce Honoré. Peut-être est-ce Maman Kolo. Ou peut-être est-ce l'espoir, qui veille sur la famille Mvondo, comme les manguiers de la cour, comme les eaux du Wouri, comme les ancêtres dans l'ombre.